What the fuck? Äh, an domadder begréissen ech iech zur sechster Episode vu Pokémon Go. Jo, hei leeft et wuertwiertlech tëscht zwee Weilmaren, mee bon, mir stéieren déi elo mol, well mir ginn eis déi zwee fänken. Dir wäert elo gesinn, dat dat den éischte Pokédex-Eintrag vun him wäert sinn. Zwee direkt matenee fonnt do, déi grad beschäftegt waren eppes ze maachen. Also dann hu mer erëm den Niveau vum Team Lëtzebuerg Youtube Channel erëm gutt gefëllt, wa mer scho sou en Intro hunn. Also mir hunn haut wierklech vill um Programm. Dir mierkt och, 20 Minutte Pokémon Go ass elo komplett süchteg ginn. Kann ech esou soen, jo. Dat ass wanns de bëssen um Tour bass, wann d'Wieder awer e bëssen agreabel ass souzesoen. Hei gesi mer dann de Weilmar, wéini mer dee gefong hunn. An da gi mer och den zweete sichen. Muss jo awer e bësse fair sinn an déi zwee bäineen dann och fänken. Also mir wäerte elo vill um Programm hunn. An d'Weilmaren, wat ee kann nach dozou zielen, am Fong neie Karpador. Dir hutt et wahrscheinlech och elo vläit gesinn, wann der intensiv de Video elo gekuckt hutt, et si 400 Bonbons erëm do ze ze wurschtelen, bis een dann de Wailord ka kréien. An ech sinn nach ëmmer am Karpador am gaangen, do sinn ech elo bäi 200 iergendeppes, 210 mengen ech, wou ech elo fir d'lescht eng Kéier gekuckt hunn. Et wäert laang, laang erëm daueren, also Karpador huet da Prioritéit. Esou, da gesi mer hei, Pokémon Go huet och 2018 endlech erreecht, et war elo Enn vum Mount, Sou ëm den zwanzegste wou dat do komm war, an aus engem gudde Grond erwähnen ech den 20 Januar, nämlech war den éischte Pokémon Community Day a Pokémon Go, an dir wäert elo gesi wat lass war, nämlech gi lo hei mol een Gléckseemer och sichen an och fir d'éischt natierlech och do Sternenstaub nach rop boosten, well den 20 Januar 2017 Tëscht 11 an 14 Auer eiser Zäit hei an Europa, Paräis Zäit, Berlin Zäit, Lëtzebuerg Zäit, knapp Houschent Zäit, also virun eis fort. Nämlech, mir gesinn elo hei, wat war d'Thema vum éischten Pokémongo Community Day, nämlech d'Pikachuen. Déi waren en masse do. A dir wäert och herno gesinn, wéivill ech der gefong hunn. Natierlech waren och scho puer, déi ech wechgehäit hunn. Hei gesi mer elo en éischte Pikachu, dee mer dann do och um Punkt 11 Auer, also ech hu mech wierklech wierklech der Community dohinner gestallt, like a boss. Ech hu mech doheem an d'Fotell gesat an nieft de Pokéstop gelauert. Dat war zwou Stonne laang. Et war Samsdes, et war gemittlech, easy peasy, da geet dat. Dir wäert och gesinn, dat awer méi lass war vun der Community selwer. E Projet, deen also Niantic do probéiert, fir d'Leit zesummenzekréien. An hei kréie mer dann de Pikachu. Ee vu villen, an dir wäert och elo gesi wat esou speziell un deem ass, nämlech den Här kann, maache mer mol nach eng Bewäertung, selbstverständlech, e kann sech nach verbessern, also et war elo deen éischten dee mer gefaangen hunn, e ka Surfer, an dat ass eng Referenz un déi éischt Generatioun, och Pikachu dee Surfer kann, dir hutt och um Thumbnail gesinn, Wierklech en must do mam Pikachu deen ronderem leeft. Also gesitt elo hei wat dobäi rauskënnt wann een dann Samsdes tëscht 11 an zwou do gespillt huet. Pikachu Pikachu dann. Ech muss awer soen et sinn och net all, well ech hunn der vill ëmmer schonn an d'Poubelle gehäit wann se wierklech wéi déi hei elo do stoen hätten se kéinten sech am Kampf nach verbesseren. Also dir mierkt do wierklech och d'Bonbons hunn sech erweidert et sinn der genuch gesammelt ginn an de Proof. An hei ass eben nach e Bild. Do hu mer vill Action gehat, nämlech während 3 Stonnen laang waren d'Lokmoduler un. Sou, da komme mer zu Generatioun 3. Geckarbor, de Flamly hu mer do, also mir hunn d'Startere schonn eng Kéier ugefaangen, nämlech haut wäert ech während dem Part e bëssen eppes weisen. Hei ass d'Sensatioun, den E-Sport, den E-Sport, entschëllegt, elo hunn ech mech hei scho erëm verplappert, dee geet an déi nächst Generatioun hei. En honnertprozentegen Hydropi hunn ech mer do gekroopt, also dee wäert mäin E-Sport-Team richteg I-méisseg maachen. An et geet eben haut drëms, et war jo elo mengt am Dezember, jo dach am Dezember war et, wou mer d'Generatioun 3 erëm nei kruten, nodeems mer déi 5 Geeschter-Pokémon do am Oktober scho krut haten, koumen dann erëm déi 50 Stéck, soe mer mol 50 plus 25 war et jo och mat deene Waasser-Pokémon, op eis duer. Mir si lo hei beim Fiffien. deen ech deem viru wäert entwéckelen. Also wäert elo dee ganze Part gesinn, dat ech do effektiv déi Pokémon och virun entwéckele wäert an och e bësse Fazit vu Pokémon Community Day maachen. Do gesi mer elo e Mac neien 91 Prozentchen, also och net schlecht. An jo, dir wäert eben elo gesinn, ech wäert vill, vill aus der Höhenregioun iech elo presentéieren a mir si wierklech do gutt am gaangen. An ech notzen eben elo nach d'Zäit. Den Zigzags wäert ech elo net weisen. De Gyarados hat ech eng Kéier esou gefaang, dofir hunn ech deen dunn net méi entwéckelt gehat. An hei ass dann d'Generatioun Wampel. Ech hunn der am Ganze 40 gefaang an dat ass wierklech eng. Eng Troll-Versioun vu Pokémon Go, wëll de Wampel ass deen de Raupi 3.0 kann ee sou soen, ne? Raupi plus Hornliu. Am Fong jo dach, wann s de sou kucks, dass Raupi plus Hornliu gëtt en Wampel. Hu mer dat och haut geléiert am E-Sport Channel. Also mir sinn gesponsert bei Natur an Ëmwelt, also da wësst e Bescheed. Mir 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 hu Raupe gesammelt, déi gëfteg kënne sinn. An dass eben dee Wampel, deen ass, ka sech an zwee Joer entwéckelen. Sief et Schaloko, sief et Panekon. A bäi Pokémon Go ass dat bëss wierklech Schwennung gewiescht. Hei gesi mer elo eebe wat mer als éischt krut hunn. Mäin éischte Versuch war dunn ee Panekon misst dat sinn, Penneköcken géif ech mol einfach soen. An ech wäert iech eebe elo weisen, wéi vill Versich ech gebraucht hu fir déi zweet Versioun dovunner ze kréien, nämlech de Schaloko. A wa mer dat elo kucken herno, also dir gesitt dat do och, Décken E-Sport, einfach do esou eng Kugel, jo, an da geet et elo virun. Hei, mir wäerten elo probéieren och de Schlocko ze kréien an da wäert ech iech och weisen déi zwou Weiderentwécklungen, well ech hu mech och e bëssen e-sportlech do gehalen, wou ech dat do elo opgeholl hunn an ech hunn och déi 50 weider Bonbons gesammelt fir iech déi do och ze weisen. An an der Zäit wou der elo gesitt wéivill Versiche brauch bis en de Schalocko huet, dat kascht mech och all Kéiers 12 Bonbons, natierlech gëtt och IV-Punkten, dat muss een och soen, mee trotzdem, dat ass awer trollméisseg wann s dat net kanns beaflossen. Mir wësse jo aner Tricks si beim Evoli, déi Evoli huet der et richteg héieren, jo, déi wou ee jo eben nach ka mam Numm ronderëm trollen an et klappt, voilà. An wat ech eben nach wollt soen. Ass dat dat Ganzt sou trollméisseg eben ass an dass eben schued. Bon, back to Community Day, ech notzen eben elo Moment eng gutt Initiativ, dat ass elo eemol de Mount wäert dat kommen, da wësst och dat ech héchstwahrscheinlech eemol de Mount och dat Thema wäert uschwätzen. Am Februar ass et elo de 24 Februar misst et sinn, wann ech mech net ieren, wann den nächste Pokémon Go Community Day wäert sinn. An ech muss awer elo hei eppes soen, dat do gesäit ëmmer aus wéi wann de Bullet Bill wier, wann se esou do an d'Loft flitt. Kuckt iech dat, also e bësse Bullet Bill Referenz huet natierlech, wann der schwaarz giff molen dann effektiv an d'Aen erëm wäiss maachen, mee dat ass dann e shiny, ee shiny Bullet Bill dee mer do hunn. Also dir mierkt, et hunn genuch Versich gebraucht bis ech et fonnt, fonnt, also entwéckelt krut, de Schalocco. An et ass natierlech, déi eng Säit sinn just 12 Bonbons, mee trotzdem fir ëmmer esou schäiss Raup ze fänken, ëmmer Pokéballe fir ze opferen, ass schonn zimmlech sackeg. Back to Community Day, ne? Also si probéiere wierklech eppes doraus. Si hunn och eng Community hei, och hei am Land. An wat eebe sou schéin un der Saach ass, dass déi Community also net beaflosst duerch eng asbl, duerch eng SARL oder duerch soss iergend e Schissi, dat déi einfach fir sech sinn. Natierlech gëtt och an der Community selwer Buttek, du hues jo 3 Teams souzesoen, wou dir 3 mol da laanscht bake kënne ginn, respektiv 10 mol kanns du jo da wann s du engem Team zougehéiers. An ech hunn hei am Team Nord e bësse schonn matgemaach an ech hale mech natierlech och e bëssen ëmmer zeréck, well ech sou e fucking Let's Player sinn, dee souwisou casual as shit ass. An hei geléngt mer dann endlech, dann hu mer och dee lo krut, de Schaloko. Jo. An da mierkt een eben och, wat ech elo nach maachen, nämlech d'Raupe ginn alleguer verkaf. Natur an Ëmweltschutz wäert mer dankbar sinn. Se gi liquidéiert. An ech, jo, da gëtt eben nach den Numm. Also mir hunn och e Verhalt, gesitt der hei, ech ka mer do déi zwou Zuelen ëmmer hannert dem Numm och verhale fir e puer Sekonnen. Décken E-Sport erëm hei. Also, dat war dann eben elo d'Versich, fir déi ze kréien. Elo geet eben virun, déi do kënne mer all an den Trash geheien. Déi gi verschéckt. Déi kritt de Professor Jempi vu Knapphouschent da rëm geschéckt, fir do elo ze analyséieren. Also nach eng Kéier Community Day, dat ass eng gutt Initiativ. Ech si mol gespaant, wéi et virugeet. Mee Pikachu mat Surfer, natierlech, dat ass Generatioun Eentheit, mee ech si mol gespaant, wéi et virugeet, well ech hunn e bëssen de Risk, Gesinn ech kommen dat do vläit einfach ze langweileg gëtt, zemools et am Wanter, holy shit fir am Wanter bei, et ass Schnéi en plus gefall, dat hutt dir jo selwer elo op der Map gesi gehat, da maan déi Community Day, also dat sinn einfach Hardcore Fans, well dir hutt och d'Bild gesinn am Palmer Park, do war Action an ech faule Sak sinn heiheem bliwwen, bon ech war och bëssen erkaalt zur Erklärung, mee e Let's Player muss jo och no sengem Video kucken. Voilà, hei gesi mer dann een, den Pudox, also e schéinen. Eng schéi Matt, déi mer do fonnt hunn, eng Motte op Däitsch. An wann ee bedenkt, datt dat 50 Bonbons fir eng Matt ausgëtt, dann kann een einfach nëmmen de Kapp rëselen. Voilà, an da geet eben elo nach virun hei den nächste Part, weisen ech dir elo nach, wéi et virugeet. De Schalocko kann ech och elo nach entwéckelen, huet elo net geduecht gehat, mee ech hu mer geduecht, da gëtt dat och alles matenee gemaach. Dann hu mer elo ee Smetbo. Gener 3.0 Papinella wäert dee lo heeschen. Gesäit awer och ganz schéin aus, muss een och soen. Also besser wéi de Pudox. Bëssen hei eng Favoritesäit geholl. Wat ech eben nach ka kritiséieren zum ganze Pokémon Go Community Day ass einfach too much Pikachu, gell? Well en plus och déi Shinyen, déi hunn virdrun esou eng, ech soen emol einfach Wäert nach gehat an mëttlerweil einfach kee, well ech hunn do Biller gesinn, ech weess och bäi am TL Discord Channel goufe Biller gepost, do hu mer och mëttlerweil Pokémon Go Fans, déi bëssen do aktiv sinn, déi hunn einfach 4, 5 Shinies do an 20 Minutte gefaang. An hei ass eppes ganz ganz Wichteges, ech hunn et nach eng Kéier een aner Part gesot, De Sengo wär nëmmen an Amerika a Co ze kréien, mee do ass et eng Rotatioun tëscht Vipitis an Sengo ginn. Dat heescht de Sengo ass elo hei am Land och ze kréien. An dir hutt et och richteg gesinn, den 1337 der Sengo, do dee brauch keng Prozenter, dat wësst der Bescheed, décken E-Sport. Voilà, elo geet da virun hei mam Samurzel, wéi der gesitt. Also ech war richteg fläisseg an dir wäert villes elo gesinn. An de Part huet duerfir och 20 Minutten fir eng Kéier déi ganz Generatioun 3 Höhenregioun eng Kéier dran ze knuppen. Ech weess och net hei am Land, ech denken ech kann awer do e bësse mathalen, mee et ass eben de Fait, wann s de och d'Spill mol aktiv dobäi bass zënter September, dann ass Generatioun 3 de Punkt wou s de kanns mat engem Samurzel dech virun entwéckelen zu engem Blanas, misst dat do sinn, ech soen ëmmer Ananas zu, mee et ass de Blanas. An dann kënnt herno nach méi, also vum granzegen. Vun enger granzeger Eichel entwéckele mer eis zu engem granzegen Bopi, hunn ech d'Gefill. Dir wäert elo och gesi wisou, wann der Generatioun 3 net sollt kennen. Also wierklech, aus dem Jempi gëtt e Jean-Pierre an Jean-Pierre Paul ass dann d'Weiderentwécklung, da wësst der Bescheed, Kanner. Gutt, also den Tengulis ass dann hei, deen huet de gro Hoer scho krut, mee esou ass d'Entwécklung ebe vun enger Eechel hei am Land. Hutt der déi och gesinn? Déi gëtt et och a Pokémon Go. Gutt, also dat hätt mer dann elo gewisen. Den Tengulist mat 91 Prozent, 96 Prozent op plus, sorry, dat ass 91 Prozent net well Turzel, hunn ech mech bëssen hei verplappert gehat. Mee jo, déi och, an dat war elo ganz rezent, well do brauchs de och am Ganzen 125 Bonbons, fir deen op déi lescht Stuf ze kréien. An ech net, ech gönne mer dat einfach fir den TL Youtube Channel awer do eng gutt Qualitéit ze weisen. Der kënnt 125 duerch 3 deelen, da wësst der wéivill Pokémon ech do hu misse fänken. Mir gesi lo hei eben lo nach en Trasla, do wäert et bësse méi dauere well Trasla ass vill méi seelen, de Knilz ass och net sou einfach, ee Bummels dauert och e bësse bis mer dee kënnen entwéckelen, well holy shit dee gënnt och net vill, also et sinn ëm déi 40 wou mer där zum Beispill 40 Samurzelen gefongen hunn. A lo geet hei bei Makuhita, e ganz ganz interessant Pokémon muss ech soen, well. Kampfméisseg hunn ech nach e bësse Krämpes a Makuhita huet och eng gutt eng gutt Wäertung. Dir wäert elo och hei gesi wéi dat mat him leeft, mat 91 Prozent schonn en plus. Da kréie mer den Hariyama, bëssen hei Kawaii-Modus erëm. Jugo, Judo, oh mäi Gott, Jugo, wat, wat, Jugo, Jugurte moie giess oder wat? Hariyama ass esou, ne, wësse Bescheed, de Judo am E-, also si mer och gutt am Land an dann däerf nach Pokémon Go och e puer Judo E-Sportler hunn an da gesitt der décken E-Sportler kann eis do Saache weisen déi mer net wëlle gesinn. Gutt, da geet bësse méi KWI virun hei. Ech gesi lo, ech muss e bësse viru kucken, dat do ass eis kleng KWI Kaz. Do hunn ech och vill vill gesammelt an ech si frou dat ech Eko Edoko zum KWI en Enokoro ka maachen. Natierlech ass éischter Pokémon, dat hues de am Pokédex an that's all. Well wat mëss de van engem normale Pokémon hautzedaags an de Battles? Et ass net een Osarin deen einfach carryméisseg ass, een Okoro ass einfach Kawaii. Mee do gesitt der och dann hatt hu mer och am Pokédex hei gespeichert. Also ech sinn och gespaant mam Pokémon Community Day. Ech weess elo scho wat den nächste wäert sinn am Februar, dir wahrscheinlech och. Mee et war mir einfach ze vill Pikachu-méisseg an och ech fannen et net gutt dat se déi shiny Zeen elo esou Kann een mol soen an Dreck gezunn, well d'Valeur dovunner ass jo komplett lo näischt méi wäert. Gutt, also den Zobiris an dee kënne mer eis jo spueren, deen hu mer jo schonn eng Kéier gesi gehat. Lo geet dann hei viru mam Mediti. Dat ass och e bësse méi seele gewiescht, mee vue dat jo just 50 Bonbons brauch, ass da och net souvill ze fänken, fir dann e Meditalus draus ze maachen a e bësse Wiggle-Wiggle-Modus hei am Youtube-Channel ze hunn. Der wäert et gläich gesinn, lo geet geschwë lass mat sengem schéine Been déi et do huet. Wiggle wiggle wiggle, dat ass den, dat ass d'Madame Meditalis. Gutt, dat hätt mer dann och eben ofgekläert. Also dir gesitt wierklech héich Qualitéit hei um eSport Channel Numero Uno hei a Lëtz Luxemburgo. An Meditalis 80 Prozent geet mir duer, well dat wäert och e Pokémon sinn, vill domadder wäert ech net ufänken. Sou, da geet et mam Frizzlebliss hei virun, e klenge Mippchen deen Donner. Schlag ofkrutt huet an dann zu engem Donner-Pokémon ginn och ass. Ja, ja, komplette Quatsch, wat en haut erzielt. E Friselbliss gëtt dann zu engem Voltenso. Dat wäert der elo gesinn. Sou gesäit deen aus. E Voltenso. An äh, Dann ass en och am Pokédex agedroen, woubäi ech awer och muss bësse mer Gedanke maachen, ka vläit potenziell Team ëmmer nach sinn, mee mat 7 8 8 WP, do mécht ech erëm esou vill Wettkampfpunkte, mécht ech erëm esou vill sammelen a sammelen, wou ech mer einfach soen, et ass net derwäert. Gutt, Generatioun 3 wierklech och, dann hu mer nach Minun gehat a Roselia a sou, do muss ech net vill weisen. Ech ginn haut éischter op d'Entwécklung nach an, fir ze Pokédex-Eintrag iech ze presentéieren an och einfach d'Preuve ze ginn, hei, come on, ech hunn anstänneg gespillt déi lescht, dee leschte Mount an dann verstitt och, dat heiansdo d'Video e bëssen en retard sinn, respektiv aner Videoen e bësse brauchen. Esou, hei hu mer de Schluppuk an dee gëtt e Schluppwich, also och wierklech e Pokémon, ech géif éischter soen Trash-Pokémon, ass am Pokédex, hutt elo eng Kéier um Youtube-Channel gesinn, dann ass et gutt. Wäert ech net vill domat kënne ufanken. Grad esou deen nächste, woubäi deen nächsten ass nach e bëssen interessant, wann et ëm d'Mewtwo's-Geschicht geet an d'Psycho-Geescht-Zeen do, déi wäert elo méi interessant si wëll ech Schluppech, ah, mess net dofir. Kuckt eng Kéier granzeg dran an dat dat ass alles. Sou, mee dir mierkt also, mir si scho wierklech zum Schluss halt bal ukomm vum Part. Aus engem Spoink, an dat ass eng Katastroph gewiescht fir deen ze fänken, also holy shit, dat Ronderëmgespréngs, dat huet mech ëmmer nervös gemaach, ah shit, holy shit, also jo sorry, too much dirty messages hei. Also mir gesinn an eis Spoink, dee gëtt dann zum Oink an Sou ass dat, dann ass dat och e Pokédex-Antrag, mee ech sinn awer nach e bëssen iwwerleeën, ob deen awer net vläicht eng potentiell Méiglechkeet wäert si fir an den Kämpf, wëll eben Psycho sinn ech ënnerbesat, dat hunn ech lech och gemierkt, et feele mer nach u Psycho-Pokémon an dat ass e bëssen nach eng, dann huet och net schlecht Attacke elo gehat. Mee gutt, also Sengo hat mer och gesinn, Vipitis ass wéi gesot momentan net méi hei ze fänken an. Schmerbe weisen ech net, well do hunn ech e Welser gefong en plus an der Landschaft. A lo ass eben nach d'Schnäppke-Diskussioun, eng Schneepke. Choupette Banette loossen ech dir och sinn, dat war am Oktober, wou ech iech dat scho bësse presentéiert an erzielt hat. Mee eng Schneepke gëtt och, ass och interessant. Da wäert ech froen, wisou steet do scho G4? Ma dat ass scho fir d'Generatioun 4 virgeduecht, dat ech do e bëssen een gefongen. Weiblech a männlech muss de oppassen, well deen ee gëtt zum lo Firenontor an bon natierlech wanns de lo entwéckels géif alles Firenontor ginn, mee dee weibleche géif dann zu Frasdetje herno ginn, also hunn ech scho bësse virgeduecht an och Äis-Pokémon wäers de éischter am Wanter och elo fänke kënnen mam neien Update, géif ech elo mol tippen. Sou dat dat och eng Seelenheet méi wäert méi wäert erëm sinn, mee déi waren och virdrun éischter gesot och seelen. Also Firenontor hu mer och hei gefong. A lo zu gudder Lescht weisen ech eben nach den den Highlight vum Video, wou ech mech wierklech drëms bekëmmert hunn an am Fong d'Zilsetzung gesat hunn, dat do wäert si wou ech de Video wéinst deem ech e wäert maachen, och erëm eng 125 Bonbons Affär, déi ech iech elo presentéieren, nämlech de Seemops, e klenge Mopsi, dee mer do hunn. Ech erkenne mech heiansdo do selwer erëm zréck, souzesoen. Dee gëtt elo zu engem Seejong. Richteg kawaii. Hunn ech en plus schonn zwee gefaangen, also een och random gefaangen, Seejong. Dat ass och net sou, sou. Sou oft dat dat gëtt. An aus engem Seejong gesitt elo gläich gëtt et e Welreisa. An dat ass och e Pokémon, mäi Waasser-Pokémon, respektiv bëssen Äis ass och mat dran, jo effektiv. Dat setzt sech heiansdo for the Troll einfach an d'Arena. Mee ech muss awer och zouginn, e potentielle Kandidat fir herno meng Ekipp, déi ech fir Kämpf wäert benotzen. Mee ech sinn awer och éierlech, am Domaine vu Waasser sinn ech esou iwwersaturéiert, dat et einfach keng Plaz herno wäert fir ginn, woubäi mat Äis, mee wann ech dann d'Iwwerleeung maachen, e Lapras hunn ech och schonn, et ass en plus déi nämmlecht Direktioun, ech muss mer et wierklech iwwerleeën, mee wahrscheinlech wäert de Seemops seng Entwécklung, de Valraisa éischter elo, ja Clevermeier, Seemops 82, loosse mer einfach stoen, et ass Valraisa, en plus Level 26 erreecht, da weisen ech elo nach zu gudder Schluss Eng Kéier d'Iwwersiicht vun Ansem an e klenge Sneak Peek wat d'nächst Kéier wäert bësse méi am Detail ginn, wou ech nach kascht nëssen. Hei iwwer 40 Pokémon vun der Höhenregioun scho gefaang. Et gouf och en Update am Pokédex, dee wäert ech iech och elo presentéieren an dir wäert och eben elo och gesinn, hei kënnt elo eng Kéier nach d'Iwwersiicht vun der ganzer Generatioun 3, déi ech bis elo gefong hunn an et ass scho mëttlerweil vill vill méi ginn. An elo kënnt nach eng Kéier den Pokédex, d'Evolutioun an do wäert der mierken, ech si mat Höhen besser wéi a Johto mëttlerweil. A Kanto sinn ech gutt am gaangen, mee Kanto Wäert mer geschwënn 140 awer och erreecht hunn, bis op d'Legendaries an déis de net erreeche kanns. Gutt, ech soen iech erëm Merci fir ären Interessi an nächst Kéier gëtt da e bëssen méi e spezielle Part. Pikachu Part hat mer haut an Generatioun 3 bëssen och rausgeschmass. Ah shit, also hei gesitt der nach den Update. E klenge Sneak Peek nach zum Schluss wat fir d'nächst Kéier op iech duerkënnt, héchstwahrscheinlech déi eng oder aner Iwwerraschung. Mee merci fir ären Support an gitt eraus spillen, d'Wieder gëtt geschwë rëm besser. Well dir gesitt hei, et lount sech effektiv. Generatioun 3 ass gutt saturéiert an wann ee méi spéit ugefong huet ass dat ideal. Gutt, ech loossen iech, allez maat gutt, bis dann.